ia kala mana kita nei kala no kala mura kita nei ata hau akara kato hau ni solo na tal ni en basarani hut hut ki e bo katuas e feri sira nebe cidade ga sira nebe ia fo bahira nebe mora de hospital ga hira nebe mora de uma hira nebe ka ia cadeia ga ema hut ga emma la tau matan no li liu ira nebe do u si familia si ira nebe i Australia Coreia do Sul Inglaterra Irlanda no Timor on hotu nam kari ia mundo toma tamba estuda no nemos tamba serviço COVID-19 la bela sai fare obstáculos a tu celebra Natal ma bea nessan Papa Francisco dehan situação global, né? Loita a tua experiência, fala primeira Natal. O Aira São José, Roma em Fé, Buca Fátim, Bacossacuana, Tumores Mós, Laia. Mas bem, retandei, animal, Nihan Fátim. Natal, lá os Hanoi, quando vai sair, mas ita precisa. Mas bem, sema ita a cara a tua sorte. Lá o saída para Santa Claus lori mai, mas bem ida neve latan e animal de han fate. Ida ne mag Natal uni o aire ita tal Cristo e sempre. Ita celebra da dão Natal na inian. É mahoto celebra Natal. Natal lá os festa vai ba ida, mas a festa ida ne ita celebra lorum Jesus e amores. Ita hanoi fale mistério pod ida maroma nebe tamba domin hala halo an sayen ne don wa hira ko alia kon banatal dala bara liga familia fraternidade paz alegria no serta valor hira ne hotu hetande ia na roma cristinia ne doni malu provencira maita sai bahasuru natal maita va celebra natal na inian la bele husi itane an mori sanesa en tua tina la com. La manas la maliri. O insa o bele celebra Natal se ola ola parte e celebração missa Natal nia. Koso kuan ne be lata nia balada han fatin fir hela o holaran susar. Tamba nia nia mai ba o mai be o fila kota ubania. Ni hakara tama yo yo fuan ma yo taka hela o yo fuan bania o ni laran hei hela ma ide o halfinzi larona tamba ni colega tamba tua tamba cigarro tamba facebook o ea ga pot ser lutan ida lebe latan hi balada han fatin sadik hela o de ham to ba hi latan o sei halone mai hal. Mas que oni o fuan tos bania, mai venia mai bucau. Maroma ni oan mai e italet, mai e reclaran, ne no hatoba e a balada han fatin. Dut maran sai chumasu da hulu baida nebe, sei hatudo an, nunga pão morishnian. Nebe tum mai um sila leha. Santo Agostinho leha. Toba tia ia balada ham fatida, nia sai e tenia ai ham. Teves duni, ia presepe, tama mistério oi oi Jesus nia moris nia. Odi halo sira, besi pa ita nia moris, lor loron. Punto interrogação ita nebe ita bel halo. Tan sa maroma kakara halo hama ema. Primeiro, então a ira na Imaroma cria mundo, no boa roto, nem foi mandato para a criatura roto. Dignidade ida deve asta teves. Maroma foi para Itaema, mores ida na como esperança. Não é? Maroma que lá russi que ela Itaema, a tua almeça ia ita em peregrinação e a raída nem. Maroma participa e Itaema na história, li russi, mistério, encarnação. Segundo, mistério e encarnação foi Hanoi Baita. A tomos respeita, mores, respeita, vida.
fetusida, bebeida, é maída de amores, né? E a direi, com dignidade muda, é maída. Lembra uma caloamba ema, a tua coragem baita, o de luta contra aborto. E danem, a tua reflete com a relativismo moral ou ético nebe, a rua domina e tem a sociedade o rilor. Celebração Natal, ita retam, mas valor fomida, ita nemores comunidade de nian. Paz e relalehan, mamos e arreclaram. Anjo sira hananum, glória e exércitos deo, paz ba ema sira e arreclaram. Jesus Cristo, ni amores mai herai, atonoridamen, unidade. Nossa irmã Alimba é uma rota e a comunidade, uma caim, não mostra, é uma ideia minha an, não minha lar. Não é, e tá rota, mas, rano sino kbit, Jesus, e a balada sira, minha an fatin, a torre de foco bit, basira selo. Minha lore ora dame, no dome baita, não é, tá mostra, maroma convida ita, a tu faz paz, a tu faz unidade. Faz fraternidade, faz justiça no dom e mal. Vai mas a criatura ro. Se lá ia tão grupo e oi, nebe declara nia ma potli ou nia ma dia cli. Não é pela famosa violência no ser lutan. Se lá ia tão ódio, lara moras para mal. Tanita roto e a Cristo, messa bom ali. Jesus Cristo, nebe que te celebra nia loro moris, nia moris e animal. Nia Luhan, no hatoba ia balada sira di nia han fatin. São Paulo, ia di inuba Filipenses sira hakerem nune. Mas que no dar maroma, Cristo Jesus la fut di an no dar maroma. Mai ben ia hamolik an, haraik an no dar atan, no muris hamutu hoita. Tan nia haraik an, transforma ema, atomos aprende, o di haraik an, no dar Liurai sira mai tukutur, hanai no hahi, sira nia an no poder toma. Liurai sira hotu mai aprende o insatu serbi, tu ir espíritu haraik an inian. Ukum inian, justiça inian, lia los, paz no domi. Malo proben sira. Hader, no hamrigba, hanessa bibiatan sira wa ira rona tia novidade ne, laos laran tos. Mai bi lara mamar atau babuga poso kuami mai ita ba adorani i dalai datan desaju natal sol natal inian basaran kutu obrigado.